Bonjour les enfants, nous allons travailler la leçon 14 avec les lettres P et ES. Je découvre la lettre P. Je vois la lettre P écrite en capital, en script comme dans les livres, et la lettre P écrite en attaché. Lorsque je vois la lettre P, j'entends P, j'entends comme dans le mot la poste. Tu vas apprendre à écrire la lettre P. Tout d'abord, tu vas l'écrire en capitale. Je te rappelle que toutes les capitales montent de trois interlignes. 1, 2, 3. Je place le crayon sur le troisième interligne, je descends jusqu'à la terre, je lève mon crayon et je viens faire la fin du P. Maintenant, tu vas écrire le P en attaché. C'est une lettre qui descend. Elle descend de deux interlignes. 1, 2. Elle va chez les vers de terre. Pour écrire la lettre P, je place mon crayon sur la ligne de la terre. Je monte jusqu'aux premières interlignes. Je descends de deux interlignes. Je remonte sur le même trait jusqu'aux premières interlignes et je fais le pont. On a écrit P. On recommence encore une fois. Maintenant, regarde comment on écrit la lettre P en majuscule. Elle monte de trois interlignes. 1, 2, 3. Suis le curseur rouge. Je lève le crayon. Tu viens d'apprendre à écrire la lettre P. Tu vas maintenant découvrir les lettres E, S. Je vois ES écrit en script comme dans les livres et ES écrit en attaché. Lorsque je vois les lettres ES qui se tiennent la main, elles chantent E comme dans les cars, mais elles peuvent aussi chanter E comme dans la phrase tu es là. Tu vas apprendre à écrire les lettres E, S ensemble. Tu sais déjà écrire la lettre E. Tu sais également écrire la lettre S. Maintenant, nous allons écrire ensemble le E et le S sans lever le crayon. Je place mon crayon sur la ligne de la terre. Je commence par écrire le E. Et j'enchaîne avec le S. Encore une fois. Tu viens d'apprendre à écrire les lettres ES ensemble. Aujourd'hui, tu as appris que quand tu vois la lettre P, tu entends Tu as aussi appris que quand tu vois les lettres ES qui se tiennent la main, elles peuvent chanter E comme dans les ou alors elles peuvent chanter E.